Sebuah medikasi adalah upaya yang dilakukan oleh individu yang bertujuan untuk mengobati segala keluhan pada diri sendiri dengan obat-obatan yang dapat dibeli secara bebas di apotik atas inisiatif sendiri dan atas hasil konsultasi dengan apoteker tanpa nasihat dari dokter. Medikasi dilakukan untuk mengatasi gangguan kesehatan ringan mulai dari batuk pilek, demam, sakit kepala, MA, gatal-gatal hingga iritasi ringan pada mata. Hai, kami dari kelompok 1, saya Gretika Hiking sebagai apoteker. Saya Florencia Novia Romuarin, saya berperan sebagai asisten apoteker. Saya Rahmawati Kamaura, berperan di sini sebagai kasir. Dan saya Aloysia Volenditi sebagai pasien. Selamat pagi, ada yang bisa saya bantu? Iya, selamat pagi. Saya sudah mengalami batuk berdahak lebih dari 5 hari. Apakah ada gejala nafas pendek, mengi, atau nyeri dada saat batuk? Iya, sus. Apakah batuk disertai demam? Iya, sus. Apakah demam bersifat hilang timbul? Apakah tidak bercampur darah? Tidak, sus. Apakah dahak yang keluar bersama batuk berbau busuk, kental, lengket, dan berwarna coklat, kuning, hijau, atau merah? Iya, sus. Oh iya Bu, jadi sesuai gejalanya, kemungkinan Ibu menderita infeksi saluran nafas. Jadi untuk obatnya, Ibu dapat menggunakan obat berflu dan batuk tidak berdahak. Nah, ini obatnya. Di sini kami mempunyai 2 jenis obat, ada yang sirup dan tablet. Ibu mau yang mana? Yang tablet, sus. Oh iya. Permisi, ya silakan duduk. Jadi Ibu, obat ini berkhasiat untuk menyembuhkan gejala-gejala yang tadi disampaikan. Nah, obat ini 2.000 per strip. Cara penggunaan obat ini 3 kali sehari sesudah makan. Jadi Ibu minum obat ini 3 kali sehari selama 8 jam. Nah, obat ini memiliki efek samping, yaitu gangguan pada pencernaan dan mengantuk. Iya, sus. Apakah penjelasan ini sudah jelas? Sudah, sus. Iya. Nanti bisa dibayar di kasir. Terima kasih. Permisi, mau bayar obat. Oh iya, ini obatnya harga 2.000 ya. Terima kasih, semoga cepat sembuh Ibu. Saya di sini berperan sebagai apoteker. Apoteker. Saya Rahmawati Kamaura, berperan sebagai kasir. Dan Saya yang dilakukan sudah. Darah? Tidak. Dari mana ini? Tiga.